West Karbi Anglong Hamren Rongsopi District ahempi along Assam Power Distribution Company Limited thihek pen APDCL Hamren Electrical Subdivision apharman akimi lapen mesen ahem thepo kekim kerang petangsi Vosik achiklo niphai phli 2025 adap porphai 11 Howraghat ED APDCL AGM Rituraj Langthasa pen phita ingtiponsi sai hem kangpu ajaimek dengpon. Bangso APDCL asai hem kimi kangpu amei along Guwahati pen APDCL PP&D CGM Bijoy Shankar Barua, APDCL CR D&S CGM Pragyan Kumar Saikia, APDCL CR REV NZ GM Abhijit Saikia atum sai hem kangpu nangkachetongdun-edet ajok video conference VC pensi kadokave aphan chingki chethanponlo. Kanch EC APDCL CR CO Pinku Borkok, Howraghat Electrical Division ED APDCL AGM Rituraj Langthasa chetongdunlo. Video conference dodet aphi Hamren Electrical Subdivision APDCL Subdivisional Engineer SDE Mukesh Bhandari pensi sai hem along-e ingpuponsi ning karong kachehok alamthe jasemet APDCL CGM atum aphan akero pajirlo. Hamren rongsopi angkang anparta atok anu rihing ame thangnat akatikuk avepin pen mesen pen kachothor longverji aphan mesen pen alamchak chipilo. APDCL Hamren Electrical Subdivision along non amat outsource bang 16, line staff lapen office staff kadokave bang 90 an do. Methang asai hem kelong apot ning arongpik lapen labangso hem alongsi rihing ame kepadoverji aphan sai klemponpo. Anparta rihing ame kachothor anam sitame kedeng pedoponpo puta SDE Mukesh Bhandari ahin pen pherangke athengno lamthe chepaklang. CGM ছাৰহঁতক, আমাৰ যিমান higher officer ছাৰ্ছবিলাক আছে, তেওঁলোকক খুব ধন্যবাদ দিছোঁ, যে কি আমাৰ নিজৰ অফিচটো নাছিল, এতিয়া আমাৰ নিজৰ এটা অফিচ পালোঁ আমি, সেইকাৰণে আমি চব মটিভেট হৈছোঁ ইয়াত। আৰু ষ্ট্ৰেংথ মানে আমাৰ এতিয়া আউটচ'ৰ্চ 16 পাৰ্চন আছে, আমাৰ লাইন ষ্টাফ আৰু অফিচ ষ্টাফ মিলাই টোটেল 19 পাৰ্চন আছে। তো সেই ইমান মানুহখিনি লৈ আমি এতিয়া চলি আছোঁ। Ke isi rat aphan kapachini kangtung alam abang ke lapulo. Hamren ahavar along, Hamren angkang along la, netum dak Hamren APDCL angkang pen netum kepale along an abang sitame konat ne a-line pine henodak sitame nelitum aphan nangthan pachinilo, nelitum un an pen ke nangsemarpi mate nang mane pidamji aphan netum chesiko. Hamren pen Daniel Enghi, Karbi Anglong Live.